Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Алани ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмбырд ауагъта Цхинвалӕн скӕсӕнырдыгӕй бырондоны зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныныл чи архайдта, уыцы ведомствӕтӕ ӕмӕ организациты къухдариуӕггӕнджытӕн. Пухаты Эрик бахӕс кодта, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныныл чи куыста, уыдон номхыгъд ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кӕной ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик йӕхимӕ райста горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министр Цоциты Азӕмӕты, хӕрзарӕзтады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цхуырбаты Владимиры ӕмӕ автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гуыззыдтаты Эдуарды, кӕцытӕ активон хайад истой горӕты цӕгатварс бырондоны зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныны рӕстӕджы. Ацы уагдӕтты кусджытӕ сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй зынгсивӕрзт ахуыссын кӕной. Пухаты Эрик сын загъта бузныджы ныхӕстӕ сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, ацы хъуыддагыл чи архайдта, уыдон ведомствӕйон ӕмӕ хицауадон хорзӕхтӕм бавдисын. Списоктӕ саразут, чидӕриддӕр уыди, ӕвсе уӕззауӕй зӕгъӕм, афтӕ, уымӕн ӕмӕ уыдисӕг дӕр ӕвсе фӕздӕгы, ӕвсе механизатортӕ дӕр райсомӕй изӕрмӕ чидӕриддӕр куыстаид. Бузныджы ныхӕстӕ зӕгъон, мӕнӕ Дорэкспострой дӕр активно подключились к этому. Райсомӕй изӕрмӕ сӕ техникӕ уым уыди. Горӕты благоустройствойы кусджытӕ особенно нӕхъӕн бон чи уыди, уыдонӕн бузныджы ныхӕстӕ зӕгъут. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджытӕ горӕты администраци ӕмӕ Дзауы поселочы хӕрзарӕзтады управленийы кусджыты иумиаг оперативон куыстӕй проблемӕ кӕронмӕ иуварс ӕрцыд. Бырондоны зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныныл фондз боны ӕхсӕвӕй-бонӕй архайдтой 70 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы 15 иуӕджы. Уымӕ гӕсгӕ адӕм ӕмӕ ӕрдзыл экологион ӕмӕ материалон зиӕнттӕ не рцыд. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта паддзахадон телерадиокомпани Иры кусджытӕн телеуынады сырӕзты боны цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы. Арфӕ уын кӕнын паддзахадон телеуынады сырӕзтыл дыууын ӕхсӕз азы сыххӕсты цытӕн. Телеуынады нысаниуӕг нысанӕн зын у саргъ кӕнын, уый бӕрӕгӕй зыны ӕмӕ ахсджиаг бынат ахсы национ медиаиндустрийы. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ уӕ куысты. Дыууын ӕхсӕз азы размӕ фыццаг хатт эфиры рацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон телеуынынад. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уый телекӕсджыты зонгӕ кӕны нӕ паддзахады ӕмӕ дунейы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ хуыздӕр кӕнынц телеуынынады куысты уавӕртӕ ӕмӕ уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорзырдӕм бандӕвта нӕ куыстыл дӕр. Ӕрвылбон дӕр эфиры ӕвдыст цӕуынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр алӕвӕрдтӕ, кӕцыты саразыныл хъӕуы бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг. Хуссар Ирыстон телеуынынады фӕзынд стыр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд уӕды рӕстӕджы нӕ паддзахады царды. Телеуынынады фыццаг уыд ног хабӕрттӕ, фӕлӕ бонӕй-бон йе эфир уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кодта. Фӕзынд цалыхуызон сӕрмагонд алӕвӕрдтӕ. Алкӕй кой хицӕнӕй нӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕты уӕлдай бынат цы алӕвӕрдтӕ бацахстой, уыдон хсӕн сты Бестауты Валентины алӕвӕрд хъӕуӕй-хъӕумӕ. Алӕвӕрды фӕлгӕтты уый телемӕкӕсӕджы базонгӕ кӕны Ирыстоны иу кӕнӕ иннӕ хъӕуы истори ӕмӕ традицитимӕ, зындгонд адӕмӕй дзы чи рацыд, ӕппӕт уыдӕттимӕ. Ирыстон ахӕм къуым нал ис, Валентина кӕдӕм нӕ бацыд ӕмӕ телекӕсӕджы цы хъӕу цардимӕ нӕ базонгӕ кодта. Афтӕ ма иумиаг рӕгъӕй искӕнӕн рахицӕн кӕнын Габаты Владимиры лӕвӕрд флорӕйы фауна родного края. Владимир кӕд азты ис, уӕддӕр ӕнӕзивӕгӕй зилы ӕмӕ ахуыр кӕны Ирыстоны ӕрдзы сконд. Адӕмы размӕ рахӕссы цы диссаджы ӕрдз нын ис ӕмӕ цы диссаджы цӕрӕгойтӕ уӕвынад кӕны, уыдон. Многие земледельцы ненавидят кротов, ненавидят, потому что они очень много роют. Вот эти кротовые норы, они мешают, конечно, сельскому земледелию. Ацы алӕвӕрдтӕм рӕнхъ цалдӕр мӕйы размӕ ӕрлӕууыд Мамытаты Геннадийы алӕвӕрд дӕр аивадон балцы. Алчидӕр зоны, раздӕр алы хъӕу дӕр цард цӕджджинагау кӕй фыхти, фӕлӕ хъыгагӕн ныртӕккӕ сыдзӕрӕг сты. Иуӕй-иу хъӕуты бынтондӕр ничиуал цӕры, иуӕй-иутӕ иугай хӕдзӕрттӕ. Геннадий йӕ балц акӕны уыдонмӕ, ӕрдзуры сын сӕ цардыл, иунӕгӕй ма цы амӕлттӕй цӕрынц, уыдӕттӕ. Рагӕй мӕ фӕндыдис мӕ хорз сыхаг Синетмӕ уазӕгуаты ӕрбауайын. Фылдӕр ӕви тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ куыд пиры, куыд ӕлвисы, цъында куыд бийы. Диссаг нӕу цъында бийын, фӕлӕ ныры рӕстӕджы алцыдӕр диссаг у. Ацы алӕвӕрдтӕ кӕд хъӕуын тематикӕйыл сты, уӕд бынтон ӕрӕджы ма телеуынады эфиры рацыд бынтон ӕндӕр форматы Тыбылты Аланы авторон алӕвӕрд «Большой интервью». Уырдӕм уый фӕхон Ирыстоны ном чи бӕрзонд кӕны, ахӕм адӕмы, цыран уыдон ӕрдзурынц, ахӕм бӕрзонд къӕпхӕнтӕм куыд схизынц, уый фӕдыл. Телеуынынады эфиры алы кары телемӕкӕсӕг дӕр ссардзӕн йӕхицӕн цымыдисон алӕвӕрд. Уыдоны хсӕн Биазырты Стъелы алӕвӕрд искӕй къухы дуррӕвӕг у ӕмӕ Гӕззаты Еленӕйы авторон алӕвӕрд «Ностальгия» дӕр. Тагъд рӕстӕджы ма авторон алӕвӕрдты номхыгъд фӕфылдӕр уыдзӕн Асаты Вандойы алӕвӕрд «Зонындзинӕдты дунейӕ» дӕр. Ацы алӕвӕрд уагъд цӕудзӕн викторинӕйы хуызы хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгты хсӕн. Алкӕцы алӕвӕрды тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бон ӕрдзурын нӕ бауыдзӕн, фӕлӕ уын бӕлвырдӕй нӕ бон зӕгъӕн у, ӕмӕ дзы алкӕцы дӕр кӕй у тынг цымыдисон. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады делегаци хайад райста Сочийы уагъдцӕг конференцийы. Ам докладтӕ бакастысты хицӕн темӕты фӕдыл ӕмӕ ма йӕ фӕлгӕтты организацигонд ӕрцыдысты равдыстытӕ ӕмӕ ахуыртӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Тедеты Роза. Сочийы уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференци, кӕцыйы ӕрымных кодтой Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады Хуссар регионалон агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды сырӕзтыл 25 азы сыххӕстмӕ. Конференцийы раразмӕ кодтой докладтӕ ахӕм темӕтыл: хӕхтыл ӕмӕ денджызы ирвӕзынгӕнӕн куыст ӕххӕст кӕныны технологиты дарддӕры райрӕзт. Йӕ хайадисджытӕ ӕрдзырдтой хицӕн бӕстӕты агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн службӕты куысты принципты ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕныны методтӕ организаци кӕныны фӕдыл. Хуссар Ирыстонӕй конференцийы хайад райста Уӕлвӕткон уавӕрты министрады делегаци. Министры фыццаг хӕдивӕг Бестауты Ацӕмӕз, агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды сӕргълӕууӕг Чехойты Алан ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Марданты Дмитрий. Бестауты Ацӕмӕз арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады Хуссар регионалон агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды сӕрмагонд скондӕн сӕ юбилейы тыххӕй ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ службӕйы. Конференцийы фӕлгӕтты Хуссар регионалон агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн къорды территорийыл уагъд ӕрцыдысты равдыстон тренировкӕтӕ, аварион ирвӕзынгӕнӕн техникӕ ӕмӕ ифтонгадӕй спайда кӕнгӕ. Уымӕй уӕлдай ма уагъд ӕрцыд равдыст дӕр, кӕцыйы равӕрд ӕрцыдысты ирвӕзынгӕнӕн ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕн техникӕ, афтӕ ма аварион ирвӕзынгӕнӕн автомашинӕтӕ дӕр. Тедеты Роза Тадтаты Заринӕ информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом ӕфтӕсӕм марты Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уардзӕн мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы 0. Дзауы районы асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы дӕр 1 градус уазал. Къуайса асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 0 градусы, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 0. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвал дӕр асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ стан, зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.